Wel, gawn ni droi at Salm 117 un harwen ni heno, 117. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef, yr holl bobloedd, oherwydd mae ei gariad yn gryf tuag ato, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf heno, ti ydyw io'r gogoniant, ti yw tywysog hedd, ti ydyw arglwydd, dair a nen. Yr emyn cyntaf. Mae'n darlleniad ni heno o Efengyl Mathew, pennod 15, ac yn darllen at adnod 28. Yna daeth Phariseaid ac ysgrifenyddion o Jerusalem at Iesu a dweud, pam y mae dy ddisgyblion di yn troseddu yn erbyn traddodiad yr hanafiaid neu traddodiad y tadau, oherwydd nid ydynt yn golchi ei dwylo pan fyddant yn bwyta i bwyd. Atebodd yntau hwy, a pham yr ydych chwythau yn troseddu yn erbyn gorchymyn Duw mwyn eich traddodiad. Oherwydd dywedodd Duw, anrydedda dy dad a pham. A bydded farw'n gelain y sawl a felltithia ei dad neu ei fam. Ond yr ydych chwi'n dweud, os dywed rhywun wrth ei dad neu ei fam, offrwm i Dduw, yw beth bynnag y gallesid ei dderbyn yn gymorth gen i fi, ni chaiff anrydeddu ei dad. Ac yr ydych wedi dirymu gair Duw mwyn eich traddodiad chwi. Ragrythwyr, da y profwydodd Eseia amdanoch, y mae'r bobl hyn yn fanrydeddu ei gwefusau, ond y mae ei calon ymhell oddi wrthyf. Yn ofer y maint yn faddoli, gan ddysgu gorchmynion dynol fel athrawieithau. Galwodd y dyrfa ato a dywedodd wrthynt, gwrandewch a deallwch. Nid yr hyn sy'n mynd i mewn i enau rhywun sy'n ei halogi, ond yr hyn sy'n dod allan o'i enau. Dyna sy'n halogi rhywun. Yna daeth ei ddisgyblion a dweud wrtho, a wyddost fod y Phariseaid wedi ei tramgwyddo wrth glywed y eiriau? Atebodd yntau pob planhigyn a phlannodd fy nhad nefol fei diwreiddir.
Gadewch iddynt, arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Dywedodd Pedr wrtho, eglura'r ddameg hon i ni. Meddai Iesu, a dichwythau yn dal mor ddiddeall. Ond ni welwch fod popeth sy'n mynd i mewn i'r genau yn mynd i'r cylla ac yn cael ei yrru allan i'r geidi. Ond dyma'r pethau sy'n dod allan o'r genau yn dod o'r galon, a dyna'r pethau sy'n halogi rhywun. Oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, peteinio, lladrata, cam dystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sy'n halogi rhywun, ond bwyta a dwylo heb ei golchi, nid yw hynny'n halogi neb. Aeth Iesu allan oddi yno ac ymadawodd i barthau Tyrus a Seidon. A dyma wraig oedd yn Gananeas o'r cyffiniau hynny yn dod ymlaen gan weiddi, Syr Trigarha wrthyf, fab Dafydd. Y mae fy merch wedi ei meddiannu gan gythrael ac yn dioddef yn enbyd. Ond nid atebodd ef un gair iddi. A daeth ei ddisgyblion ato a gofyn iddo, gyr hi ffwrdd, anfon hi ffwrdd, oherwydd y mae'n gweiddi ar ein hôl. Atebodd yntau, ni ymhanfonwyd at neb, ond at ddefaid colledig tŷ Israel. Ond daeth ithau ac ymgrymu iddo gan ddweud, Syr, helpa fi. Atebodd Iesu, nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cwn. Dywedodd hithau, gwir, Syr, ond dyma i hyd yn oed y cwn yn bwyta o'r briwsion sy'n syrthio ar fwrdd ei meistri. Yna atebodd Iesu hi, wraig mawr yw dy ffydd, boed i ti fel y mynnu, ac fe iachawyd ei merch o'r munud hwnnw. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni geisio yr arglwydd gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael dod eto ger dy fron yn enw ac yn heiddiant ac yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am oedfa newydd, lle ni'n cael y fraint o ddod i gwrdd â Duw. Lle ni'n cael y fraint o ddod i gymdeithas gyda thi o arglwydd. Lle ni'n cael y fraint o nesau ato ti, ac o ddisgwyl y byddi di'n nesau atom ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod hynny oherwydd y fod ti'n ddew byw, oherwydd y fod ti'n ddew mawr gogoneddus, oherwydd y fod ti eisoes wedi torri mewn i'n bywydau ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny, fel y clywson ni bore yma, wyt ti wedi torri mewn i'n bywyd ni trwy'r ysbryd glân, ac ni'n diolch i ti arglwydd am hynny. Ac hynny wedi digwydd oherwydd gwaith mawr yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd bod e wedi dod i fod yn oen Duw, bod e wedi dod i fod yn geidwad i ni trwy gymryd ein pechod arno fe ei hunan. Ac o arglwydd i ni'n bendigod enw di eto heno, i ni'n addoli di arglwydd am yr efengil. Bod ni'n gallu dod nawr yn agos ato ti, bod ni'n gallu dod at orsedd y nef, bod ni'n cael yn galw yn blant i Dduw ac yn etifeddion y nefoedd, bod yr arglwydd Iesu yn frawd i ni, a Duw y Tad yn dad i ni, a'r ysbryd yn ddiddanydd i ni. O arglwydd, a hyn trwy yr efengil sanctaidd. Ac o arglwydd i ni'n diolch. I ni'n diolch yn fawr i ti. Ein natur ni oedd troi bant, ein natur ni oedd crwydro, ond wyt ti wedi dod ato ni. Ti wedi symud ato ni arglwydd, ti wedi ein tynnu ni nôl ato ti. I ni'n diolch i ti arglwydd. Ac yn diolch i ti am roi ffydd i ni hefyd. I ni'n gweld yn yr ysgrythyr, mae rhodd yw ffydd sydd yn achub, trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd. A hynny nid ohonoch chi eich hunain, rhodd Duw ydyw. Ac o arglwydd i ni'n diolch am Iesu Grist, ein ceidwad, ein prynwr, caredig. I ni'n diolch am ei fywyd glân, i ni'n diolch am ei aberth ar y groes.
I ni'n diolch am ei atgyfodiad o arglwydd, wedi talu popeth yn llawn, os dim i dalu eto, ac wedi mynd i'r nef ar ein rhannu, ac wedi anfon yr ysbryd glân i ddod i'n bywyd ni. A'r ysbryd yn dod a ffydd gyda fe i ni. Yn rhoi i ni ffydd i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Gras i edifarhau, gras i gredu, gras i lynu wrth yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hynny. Ac o arglwydd i ni eisiau glynu wrtho ti eto nawr, hyn o arglwydd, a phob amser. Ac i ni'n gofyn i ti, i'n dal ni'n dyn o arglwydd, paid a gadael i ni grwydro oddi wrtho ti, a rhoi gras i ni o hyd i afael, a phwyso ac ymddiried a glynu wrtho ti. Fel bydd gyda ni darian ffydd yn erbyn saethau tanllyd yr un drwg. O arglwydd, i ni'n gofyn i ti yn wir i'n nerthu ni yn y frwydr ysbrydol. Ac o arglwydd, i ni'n diolch mai dyfwriad di yw i ni gael nerth, i ni allu sefyll a gwrth sefyll yn erbyn yr un drwg. Ac felly, ni'n gofyn i ti nawr i'n helpu ni heno i siarad yn ei arglwydd trwy'r gair, i'n atgoffa ni o wirioneddau pwysig, beth yw'r ffydd sy'n ein hachub ni, beth yw'r ffydd sy'n dod â ni'n un â Duw ac yn un â'r arglwydd Iesu, ac ni'n gofyn i ti'n helpu ni sut mae cryfhau ein ffydd ni arglwydd, ac i'n helpu ni i rodio, i fyw bob dydd trwy ffydd yn ein bywydau ym mhopeth i ni'n gwneud. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni nawr heno arglwydd yn yr oedfa, wrth i ni daddoli di, wrth i ni wrando, wrth i ni ganu, wrth i ni weddio nawr. Helpa ni wneud pob peth mewn ffydd o arglwydd, gan ganolbwyntio arna ti, gan droi yn sylw at y ti arglwydd, a disgwyl wrtho ti, ac ymddiried yno ti. Ac o arglwydd diolch bod yr arglwydd Iesu yn galw ni ddod ato fe wrth gwrs, ac i afael ynddo fe, a'i dderbyn e. A diolch bod yn addo gafael yno ni, a dal ei afael arno ni. Ac ni'n diolch i ti arglwydd am yr holl addewidion sydd yn yr ysgrythur, i'n hannog ni i bwyso ac i lynu ac i ddal ein gafel arno ti. Ac o arglwydd ni, di'n helpu ni yr wythnos yma felly yn ein bywydau. Beth bynnag sy'n dod ar ein traws ni, i lynu wrtho ti, i gael ein cadw wedyn ni rhag yr un drwg, i gael ein gwaredu rhag yr un drwg, rhag syrthio yn y frwydr ysbrydol arglwydd, rhag gael ein niweidio yn clwyfo gan y saethau yma, y temptasiynau sy'n dod ar bob llaw i droi oddi wrtho ti, i dynnu'n llyged oddi wrtho ti, i bwyso arno ni'n hunain, neu i feddwl am ein hunain beth i ni eisiau yn fwy na beth wyt ti eisiau. Pob math o temptasiynau arglwydd yn dod i ni, i'n clwyfo ni, i'n oeri ni, i'n pellhau ni wrtho ti, ac i'n gofyn i ti nerthu ni. Diolch bod ti yn addo ein nerthu ni trwy'r arfogaeth i ni'n edrych arnyn nhw ar hyn o bryd. Felly cynnal ni arglwydd, y rhai sy'n methu bod gyda ni fan hyn heno nawr, rhai sy'n mewn cartrefi, y rhai sy'n gartre arglwydd, y rhai sy'n mewn gwendid a llesgedd, cynnal nhw arglwydd, a nertha nhw rho ras iddyn nhw arglwydd, i lynu, i gymryd tarian ffydd bob amser yn ei llaw fel petai. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros ein gwlad ni arglwydd, ni'n gweddio dyfendith arno ni heno, trwy weinidogaeth yr ysbryd glân, a phob oedfa debyg lle mae gair Duw yn cael ei gyhoeddi fel gair Duw, ac ni'n gofyn i ti fywhau y gwaith yn ein gwlad ni ar hyn o bryd. Ti'n bywhau ni o arglwydd a bywhau y gwaith, i ti anfon yr ysbryd glân mewn nerth arglwydd, i ti ymweld mewn nerth gyda ni arglwydd, i fywhau y cyfan, i'n bywhau ni fel dy bobl, ac i beri bod yr efengil eto yn rhedeg ac yn cael gogonedd yn ein gwlad ni, a bod rhagor yn dod i'th deyrnas di mwyn dy ogoniant, mwyn dy glod o arglwydd. I ni'n cofio am y rhai sy'n dioddef
oherwydd yr Efengil heno nawr mewn gwledydd fel Bangladesh ac Eritrea, Sri Lanka, Nigeria wrth gwrs, a gwahanol fannau yn Affrica hefyd, a y dwyrain pellach o arglwydd yn China ac yng Ngogledd Corea, a'r dwyrain canol. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn ti fendithio ein brodyr yn chwiorydd. I ni'n diolch amdanyn nhw, nerthan nhw arglwydd, a diolch bod y deyrnas di yn dod trwy bob math o amgylchiadau. Ni'n diolch, does dim byd yn gallu rwystro dy ddibenion di, a dy gynlluniau di arglwydd, a dy deyrnas di. A hynny'r un peth amdano ni, yn ein gwlad ni hefyd. Ac felly nerthan ni i gyhoeddi'r newyddion da, i fynd ymlaen yn dy waith di arglwydd fel dy bobl, fel eglwys fan hyn. Please, cynnal ni a nerthan ni, ac yn einia ein gair ni ar ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni yn cofio am yr Wcrain a'r sefyllfa fyna, i ni'n dymuno arglwydd ac yn gofyn y byddai diwedd ar yr ymosodiadau a'r lladd, a'r bomio arglwydd, yn dy drigaredd o arglwydd trigar ha yw ein gweddi, ac unwaith eto diled y deyrnas. I ni'n gweddio eto bydd pobl o'r wythnos yma yn dod at Iesu Grist. Yn Wcrain, Poland, gwledydd fel yna nawr, yn troi at y ti, ac yn cael gobaith y bywyd tragwyddol. Diolch arglwydd bod ti wedi anfon dy fab i'r byd i roi ni fywyd tragwyddol, i roi ni obaith y tu hwnt i'r byd hwn yn ein perthynas gyda thi. Gobaith am greadigaeth newydd, nef newydd a deiar newydd. O, diolch. Ac o arglwydd helpa ni gadw'n llyged ar Iesu a cadw'n llyged ar y gobaith sydd o'n blannu. Derbyn ni nawr ac arwain ni ac aros gyda ni, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr, arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air.
Wel, newn ni droi nawr at Effesiaid pennod 6, a na i ddarllen eto y darn adnod 10 i 20, 10 i 20. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdanoch holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid â dynion neu maedrolion yr ydym yn yr afael, ond â thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nifolion leoedd. Gan hynny ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru gwrth sefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth, sefyll yn gadarn. Safwch ynte a gwirionedd yn regus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn sgidiau am eich traed, heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl saethau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint a gweddiwch dros o finnau, y bydd i Dduw roi mi ymadrodd ac agor fy ngenau i hysbysu neon ddirgelwch yr efengyl. Trosti hi yr wyf yn llys genad mewn cadwynau. Gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani fel y dylwn lefaru. Wel, ni'n dod heno at adnod 11 a 6, heblaw hyn oll ymarfogwch a tharian ffydd. A hon, byddwch yn gallu diffodd holl saethau tanllyd yr un drwg. Felly dyma'r darn nesaf nawr o'r arfogaeth yn rhestr yr apostol Paul. Arfogaeth sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni ei bobl yn y frwydr yn erbyn diafol ac yn erbyn y tywyllwch, yn erbyn demoniaid, ysbrydion drwg, i ni mewn brwydr. Mae'n bwysig i ni gofio hynny bob amser, i ni mewn brwydr yn erbyn yr un drwg. Ac mae allan i'n niweidio ni, mae allan i'n clwyfo ni, mae allan i'n llorio ni, i dynnu ni, i'n gwneud ni'n aneffeithiol yn y frwydr, yn y bywyd ysbrydol. Mae yn ein herbyn ni. Nid bod rhywbeth arbennig amdano ni, ond i ni'n bobl Iesu Grist. Ac achos bod ni'n bobl Iesu Grist, i ni'n target i'r un drwg. A mae allan i'n clwyfo ni, niweidio ni, ac i ddifetha tystiolaeth yr efengyl, bob ffordd galle, mae mas. Ac felly, mae'n dda bod ni'n cael ein atgoffa i ni mewn brwydr. Nes ein hanadl ola ni. I ni yn y frwydr, nes ein hanadl ola. Wedyn, gallwn ni dynnu'r arfogaeth, bydd y diwedd wedi dod, ond dim tan hynny. A bwriad y cyfan nawr te, yr arfogaeth, yw ein nerthu ni yn nerth yr arglwydd. Fych chi sylwi y geiriau yna yn adnod 10. Yn erbyn y diafol a'i lu, mwyn i ni allu sefyll, nid cwmpo, sefyll, a gwrth sefyll yn erbyn yr un drwg. Na fe, wel, i ni'n dod nawr at y darn nesaf, ac mi edrychwn ni ar y geiriau gwahanol yn yr adnod, mae'n dechrau heblaw hyn oll. Gallech chi ddweud, ymhopeth, ymarfogwch, cymerwch tarian ffydd. Pob dyletswydd fel Cristion, pob addoliad, pob ymdrech, pob rhan o'n bywyd, mae eisiau cymryd tarian ffydd. Ymhopeth. Beth mae'r arglwydd yn edrych amdano fe gan ei bobl ydy ffydd. Bod ni a'n llyged arno fe. Bod ni a'n llyged ar ei blesio fe. Bod ni a'n llyged ar ei gredu fe. Bod ni a'n llyged ar bwyso ac ymddiried ynddo fe.
Mae'n bwysig iawn yng ngolwg yr arglwydd. Mae'n bwysig iawn i ni gofio hynny. Nid siwr ni'n edrych yng ngolwg y byd yw'r peth pwysica. Ydyn ni'n edrych yn broffesiynol, ydyn ni'n edrych fel hyn neu fel arall. Na, ydyn ni'n neud pob peth trwy ffydd, gyda golwg ar yr arglwydd a'i blesio fe, a'i anrydeddu fe ym mhopeth. Hebreaid 11:6 yw'r adnod cyntaf nawr te, sydd gyda ni'n dod lan, ond heb ffydd, y mae'n amhosibl rhyngu ei fodd ef. Oherwydd rhaid i'r sawl sy'n dod at Dduw, gredu ei fod a'i fod yn gwobrwyo rhai sy'n ei geisio. Mae'n amhosibl rhyngu ei fod. Mae'n amhosibl plesio Duw heb ffydd. Mae hwnna'n bwysig yn dyw e. Ym mhopeth i ni'n gwneud. Popeth i ni'n gwneud yn yr eglwys, wrth gwrs. Popeth i ni'n gwneud yn ein bywyd bob dydd, yn ein gwaith. Oedden ni'n neud trwy ffydd. Trwy ymddiriad, trwy bwyso, trwy feddwl plesio a gogoneddu yr arglwydd. I ni'n rhodio wedyn ni trwy ffydd. A mae hwnna yn allweddol ac yn bwysig iawn iddo fe, a mi welwn ni bod e'n bwysig yn y frwydr ysbrydol hefyd, wrth gwrs. Gallech chi hefyd i ddarllen a dweud, wel, uwchben popeth arall, heblaw hyn oll, ar ben yr arfogaeth arall, wrth gwrs, i ni wedi rhestru pethau'n barod, ond ar ben. Ac mewn un ystyr, mae tarian tu fas. Mae wedi gwisgo pethau eraill, ysgidiau, y ddwy froneg ac yn y blaen, ond mae'r tarian nawr ar ben fel petai, ar ben hynny, tu fas i hynny. Ac ynghyd ar darnau eraill, mae angen yn fawr a mae werth yn fawr hefyd. Ac wrth i chi ddarllen hanes yr arglwydd Iesu yn ei weinidogaeth mae mor bwysig yng ngolwg yr arglwydd Iesu. Y ffordd mae'n ymateb i ffydd pobl. Y ffordd mae'n siarad ynglyn â ffydd ynddo fe. Cymerwch chi Luc 18 nawr te i ddechrau. Ond eto, pan ddaw mab y dyn a gaeth ef ffydd ar y ddaear. Mae wedi sôn am y barnwr anghyfiawn a'r weddw. Os chi'n cofio'r ddameg yna. A mae'r weddw yn dod bob dydd a mae'n plagio'r barnwr ac mae'n farnwr anghyfiawn, sy'n ots dy fe am y weddw, rili. Ond achos bod hi'n dal ati, mae'n cymryd i hachos i. A mae'n gweithredu ar ei rhan ni. A mae'r arglwydd yn dweud, wel, fydd Duw y Tad yn siŵr o gymryd ein hachos ni fel i blant Dylen ni fod yn dod â popeth ger i fron ni yn ein bywyd. Ond dyma'r cwestiwn wedyn ni, pan ddaw mab y dyn, pan fydd e'n dod nôl, a fydd i bobl yn edrych amdano fe? A fydd i bobl a'i llyged arno fe? Ac wrth gwrs, yn ameg y 10 morwyn, mae hyd yn oed y rhai oedd ag olew yn barod yn mynd i gysgu. O'n nhw yn barod, ond eithon nhw i gysgu. Ac felly mae'r perygl i ni yn dywe, bod ni ddim yn llyged o hyd ar yr arglwydd. Ac ar ei ddyfodiad i ni'n byw gan ddisgwyl, wrth gwrs, bydd e'n dod. I ni'n mynd i fod gydag trwy ffydd, chi'n gweld? Trwy ffydd. Be sy'n bwysig yn ei olwg Be sy'n bwysig yng ngolwg tragwyddoldeb, nid just nawr. Beth fydd yn bwysig yn rhagwyddoldeb? Byw trwy ffydd. Darlun nesaf yw darlun 4. Bod ffydd mor werthfawr mae fel air, medda fe. A mae wrthi yn ein bywyd ni, yn ei goethi fe, yn ei bureiddio fe, yn ei wneud e'n fwy pur trwy dan. Dyna pam mae pethau'n digwydd ym mywyd y Cristion, mae Duw yn troi hwnna'n fendith. A mae'n puro, mae'n coethi ei ffydd i bwyso mwy a mwy ar yr arglwydd. Dyna pa mor werthfawr yw ffydd. Dyna pa mor werthfawr yw Mae Duw ar waith yn ei buro fe, yn ei goethi fe, yn ein bywydau ni.
Pan mae air yn cael ei buro, mae yna bethau eraill yn yr air sydd ddim yn air. A mae rheini'n mynd. Maen nhw'n cael ei difa, wrth gwrs, yn y tân. Ond mae'r air yn aros ac yn dod yn fwy pur. Mae mor werthfawr yng ngolwg yr arglwydd, yn ein stormydd ni, yn ein treialon ni, yn ein bywydau ni, mae yna bethau eraill sydd ddim yn ffydd. A mae eisiau symud reina, chi'n gweld? Mwyn i'r ffydd gryfhau a dod yn fwy pur. Ac o'r darlleniad geson ni heno nawr te, Mathew 15, 28, a'r wraig o Siro Phoenicia. Chi'n cofio, gafodd hi ddim ateb hawdd ar y dechrau, oedd hi ddim yn perthyn i Israel, oedd hi ddim yn perthyn i blant Israel, oedd hi'n perthyn i'r cenhedloedd. Ond oedd hi'n dyfal barhau, oedd hi'n dod, oedd hi'n cymryd na fel ateb, chi'n gweld? Mae'n gofyn am help yr arglwydd. Mae rhaid iddi gael e. Dyna ei ffydd hi. Mae'n ymddiried, mae'n pwyso, mae'n dal ati. A mae'r arglwydd Iesu yn ymateb. Wraig, mawr yw dy ffydd. Boed i ti fel y mynnu, ac fe iachawyd ei merch o'r munud hwnnw. Felly, mae'n bwysig iawn, yng ngolwg yr arglwydd, ein ffydd ni. Beth mae wedi roi i ni, wrth gwrs, trwy'r ysbryd glân i gredu ynddo fe. Ac nawr te, mae'n cael ei ddarlunio i ni fan hyn, fel tarian. Gawn ni weld enghraifft o darian, rhywbeth fel hyn i chi'n meddwl amdano fe nawr. Tarian y milwr Rhufeinig, a dden fawr, wrth gwrs, rhyw 4 troedfedd, a 2 droedfedd a hanner ar draws, ac yn gallu gorchuddio felly, yn cuddio ran fwyaf o'r corff i amddiffyn, yn ogystal a'r pethau eraill nawr, i amddiffyn y milwr. Ac yn arbennig, meddai Paul, i ddiffodd y seithau tanllyd. Bydden nhw yn rhoi seithau mewn pitch, a rhoi nhw ar dan, wrth gwrs, ac yn saethu rheina i wneud drwg i'r milwyr. Ddawn ni at y seithau nes ymlaen. Ond mae yna darian i gael, ac oedd y tarian yn bren, canfas a lleder wedyn ni. Calf skin. A pan oedd yr saith yn dod, oedd e ddim yn gallu mynd trwyddo fe. Oedd e'n stopio fe, ac yn diffodd y tân, wrth gwrs, yn diffodd y tân. Salm 5 nawr te, oherwydd yr wyt ti arglwydd yn bendithio'r cyfiawn ac y mae dy ffafr yn ei amddiffyn fel tarian. Mae'n ddarlun hyfryd yn diwedd, yr amddiffyn i'w blant, a mae ffydd yma yn darian i'n hamddiffyn ni yn y frwydr ysbrydol. Pa fath o ffydd i ni'n sôn amdano te? Yn gyntaf, nid ffydd dros dro. Gawn ni weld y sleid nesaf. Dameg yr heiwr. 2 fath o dir yn y canol, chi'n cofio, o'r 4, y tir creigiog a'r tir gyda'r draen. A pobl yn clywed yr efengyl ac yn dweud, ie, wy'n credu, ac yn ymateb. Am 5 munud, chi'n gweld? Am 5 munud fel petai. Does dim dyfnder yn yr un, gyda'r, sa'n gweld y creigiau, chos ym ots, yr un ar y chwith yw'r un ar y creigiau i fod, a does dim dyfnder yna, mae'r haul yn dod a mae'n llosgi ac yn difa. A gyda'r llall, mae'r draen yn tyfu gydag e ac yn ei dagu fe. Achos ffydd dros dro, doedd ddim dyfnder yna yn perthyn iddo fe. Ac mae ffydd, mae yr arglwydd yn rhoi i'n hachub ni, mae'n para. Mae'n para. Nid rhywbeth dros dro yw e. Yn ail, nid rhywbeth arwynebol yw e. Dyw'r ffaith bod ni ymhlith pobl Dduw, ddim o anghenraid yn golygu, ddim yn automatic wedyn bod gyda ni ffydd a chibon. A mae hanes Judas, wrth gwrs, yn dweud na wrtho ni. Oedd Judas ymhlith y 12, wrth gwrs, gafodd ei galw gan yr arglwydd Iesu,
Meddyliwch bod Judas gyda nhw'n bwrw allan cythreiliad pan gawson nhw i anfon mas gan Iesu Grist. Ac eto, doedd dim dyfnder ffydd yn y galon. Oedd Satan yn gallu meddiannu ei galon i droi ac i fradychu yr arglwydd Iesu. Ffydd arwynebol, roi'r argraff achos bod ni ymhlith pobl Dduw. Dyw'r ffydd na ddim gwerth, wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn darian yn erbyn, oedd e ddim yn gallu helpu Judas yn erbyn saethau Satan. Na. Ac wedyn ni, nid dim ond ffydd mewn ffeithiau. Mae gwir ffydd yn cynnwys ffydd mewn ffeithiau, ond nid dim ond ffydd mewn ffeithiau. Hynny yw, rhai o ffeithiau'r Efengil, dwedwch, bodolaeth Duw, dyfodiad Iesu Grist, bod e wedi dod i'r byd, bod e wedi marw ac wedi atgyfodi. Chi di siarad â phobl, chi'n nabod pobl falle, maen nhw'n credu'r pethau yna. Ond dyw e ddim yn yr un peth yn ei hunan a chredu yn yr arglwydd Iesu. Mae'n cynnwys hynny, ond mae'n fwy na hynny hefyd. Iago nawr te, 2:19. Yr wyt ti'n credu bod Duw yn un, neu taw un Duw sydd? Da iawn. Y mae'r cythreiliaid hefyd yn credu hynny ac yn crynu. Hynny yw, mae credu'r rhyw ffeithiau am Dduw a bodolaeth Duw, mae'r diafol yn credu hynny, mae'r cythreiliad yn credu hynny, ond wrth gwrs, dyn nhw'n caru Duw, dyn nhw'n caru yr arglwydd. Mae yna waniaeth, dyn nhw ddim yn ymddiried yn yr arglwydd, maen nhw'n gwrthwynebu fe, bod nhw'n credu yn ei fodolaeth e. Felly mae'n rhywbeth dyfnach na hynny. Ac ni'n sôn am ffydd achubol, neu'r ffydd sy'n gwneud ni'n iawn gyda Duw. Dyma sydd yma, ffydd sy'n ein clymu ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Cydi bod sleid y fi nawr yn dod lan. Dyna rhywun yn dringo craig, wrth gwrs, ac beth maen nhw'n wneud? Wel, maen nhw'n gorfod cael y clips yma i glipo eu hunain, a mae rhaff gyda nhw, a maen nhw'n clipio eu hunain i'r llygad yna sydd yn y graig. Ac wedyn ni, mae'r dringwr yn dringo, ond weithiau mae'n llithro, wrth gwrs. Ond sy'n ots, mae e wedi clipo i'r graig. Mae wedi clipo i'r graig. Ac mae ffydd achubol yn golygu bod ni yn ein henaid wedi cysylltu gyda'r arglwydd Iesu Grist. Bod ni wedi'n clipio ynddo fe fel petai. Ac beth mae hynny'n ei feddwl? Ffydd achubol, y ffydd sy'n achub, ffydd sy'n ein iawn gyda Duw. Wel, yn gyntaf, mae yn golygu credu y gwirioneddau, wrth gwrs, yn yr Efengil. Mae yn golygu hynny, a mi wnawn ni ddechrau fyna, credu mewn un Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, credu ym mherson Iesu Grist bod e'n Dduw ac yn ddyn, bod e wedi dod mewn cnawd, bod e'n ddi-fai, yn ddi-bechod, bod e wedi marw dros ein pechodau, bod e wedi atgyfodi, bod e wedi mynd i'r nef, bod e'n dod nôl, wrth gwrs, bod e wedi anfon yr Ysbryd Glân, a bod perthynas â Duw, bod ni'n dod yn iawn gyda Duw trwy gredu ynddo fe. Bod ni'n deall rhywbeth o hynny, a bod ni'n cytuno gyda hynny. Bod ni'n derbyn hynny. Bod ni'n gwrthryfela, bod ni'n derbyn hynny. Ond wedyn ni, mae yna gam arall, wrth gwrs. Gyda ffydd achubol, gyda'r ffydd sy'n achub, mae ymateb, mae pwyso, mae gorffwys ar yr arglwydd Iesu am faddeuant ein hunain. I ni gael ein hachub o'n pechodau, i ni gael bod yn iawn gyda Duw yn bersonol. Mae rhaid i ni i glymu'n hunain wrth yr arglwydd Iesu Grist. So, Ioan 6:51, enghraifft, mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynnodd o'r nef, caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. Right? Hynny yw, gallwch chi wybod am y bara,
Gallwch chi gredu bod e'n fara da, bod e'n fara blasus yn Iesu Grist, ond mae rhaid chi fita fe i gael eich achub. Mae rhaid chi fita fe i fod yn iawn gyda Duw. Mae rhaid chi fita fe i gael bywyd tragwyddol, i gael ein huno gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i ni gael ffydd yn y galon, yn bersonol, yn yr arglwydd. Rhufeiniaid 10, adnod 10, oherwydd credu ar galon. Ie, ni'n deall ar meddwl, ond ni'n credu ar galon, sy'n esgor ar gyfiawnder, bod yn iawn gyda Duw. Mae'n golygu dod at Iesu Grist, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog. Mae'n golygu derbyn a croesawu Iesu Grist. Pwy bynnag sy'n ei dderbyn maen nhw'n cael yr hawl i ddod yn blant i Dduw. Nid yn ei wrthod ond yn ei dderbyn ei groesawu fe yn bersonol. Mae'n golygu pwyso a credu beth mae'n dweud. Credu gair Duw, credu fe, ymateb iddo fe. Mae sleid yn dod lan, oedd un, o'n i'n darllen wythnos yma, oedd un yn gweud, mae'r Efengyl a maddeuant a bywyd tragwyddol, mae fel bwyd ar y plat. Y plat yw gair Duw, yr addewid, yr addewidion sydd yn y Beibl. A gallwn ni dderbyn y plat, neu gallwn ni bwysio fe draw. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fyna? Mae'r person cynta'n bita'r bwyd sydd ar y plat, mae'r llall mae'n gwthio y plat draw, gwrthod y bwyd mae a mae'n gwrthod y plat hefyd. Felly, mae gair Duw yn llawn addewidion am yr Efengyl, am ein perthynas ni a Duw, am fod yn iawn gyda Duw, gobaith y bywyd tragwyddol, gobaith y gogoniant, a mae'n golygu, wrth gwrs, tynnu'r plat ato ni i gael bita beth sydd arno fe. Tynnu fe ato ni. Tynnu'r plat mwyn bita y bwyd. Ac mae'n golygu dod at yr arglwydd Iesu, ymddiried ynddo fe, ac yn benodol nawr, Crist ar y groes. Yr arglwydd Iesu ar y groes. Mae yna lawer i ddweud am yr arglwydd Iesu fel person ardderchog. Ei ddaioni, ei ffyddlondeb, ac i ni'n dod i wybod mwy ac i'w garu fe, a'i edmygu fe yn fwy. Ond yr angen mawr sydd arno ni, fel pechaduriaid, yw un sydd wedi gweidi ar y groes drosto ni. Ac ymddiried yn beth mae wedi wneud ar y groes sy'n wneud ni yn iawn gyda Duw. Dyna'r ffydd sydd yn ein hachub ni. Yn bwysig. Mae yna bobl, allwch chi feddwl, sy'n edmygu Iesu Grist. Edmygu fe fel proffwyd falle, edmygu fe fel athro, a maen nhw yn wneud un yn gadwedig. Dyw hwnna'n yn dod â ni berthynas iawn â Duw. Na. Mae rhaid ni ddod at yr un sydd wedi marw drosto ni ar y groes i dalu am ein pechodau ni. Bod ni'n ymddiried yn yr aberth, y taliad na ar y groes dan felltith y nef. 1 Pedr 3:18. Oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn. I'ch dwyn chi at Dduw, i ddod â chi at Dduw. Nawr te, beth yw'n ffydd ni heno? Beth yw ein ffydd ni heno? Mae'n gorfod canoli ar y groes, os ydyw e'n ffydd achubol. Os ydy e'n ffydd sy'n dod â ni'n iawn, i berthynas iawn gyda Duw. Nid just y ffeithiau, nid just edmygu Iesu Grist fel person, na, bod ni'n pwyso ac yn ymddiried yn yr aberth ar y groes. Mae'n allweddol. Hwna yw canol ffydd go iawn, ffydd sy'n achub. Ephesiaid 1, adnod 7, ynddo ef, y mae i ni brynedigaeth. Dyma sy'n ein gollwng ni'n rhydd o gaethiwed ein pechod. I ni ddim yn slaves nawr, i ni'n rhydd. I ni wedi cael ein prynu'n rhydd. Siwd, trwy ei waed. Trwy ei waed. Nid jyst trwy rhyw syniad niwlog am Iesu Grist, nag oherwydd y taliad ar y groes, oherwydd bod wedi mynd fel oen i'r lladdfa.
A dyna'n gobaith ni wrth gwrs. A bod ni'n gweld ar y groes ymhechod i. Ar y groes. Ymhechod i yn cael ei glirio, a'i dalu, a'i symud. A bod ni'n credu hynny. A dyna sy'n dod â ni wrth gwrs i berthynas iawn a diogel gyda Duw. Rhufeiniau 3, 25, yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod, neu'n iawn, trwy ffydd. Siwd mae Duw wedi rhoi o'n blaen ni i ddod â ni yn un â Duw, i gael cymod, i fod yn iawn gyda Duw. Siwd? Yn ei waed, ar y groes, yn aberth. Mae hwnna yn allweddol i ffydd a chibol. I ni'n gorffwys wedyn ni, i ni'n pwyso. I ni ddim yn dyla'n hunain, i ni'n cynnal hunain, i ni'n pwyso ar aberth Iesu Grist a'i waith yn ymddiried ynddo fe, achos mae Duw yn sanctaidd. Alle ddim yn derbyn ni fel i ni. I ni'n aflan, i ni ddim yn lan. Mae rhaid i ni gael rhywun i dalu am ein pechodau ni. I gario nhw bant fel glywson ni y bore yma. I ni'n aflan, ni'n golledig. Ac gallwn ni ddim wneud yn hunain yn lan. Heb bwyso ar yr arglwydd Iesu. Dyma chi Salm 51. Oedd e'n rhy hir, sori am y cyfieithiad, felly wneith yw ffindio fe sgaiff amser. Salm 51, adnod 2 i 4. Dafydd yn edifarhau, a mae'n gofyn, golch fi'n lan o'm drygioni a glanha fi o'm pechods. Pwy sy'n mynd i wneud y golchi? Chi'n sylwi? Nid fe, ond yr arglwydd. Neu di yng ngolchi fi, neu di y gwneud fi'n lan. Oherwydd gwn am fy nroseddau, mae fy mhechod y wastod gyda mi. Yn derbyn di, yn unig y pechais a gwneud yr hyn astyru'n ddrwg. Fel dy fod yn gyfiawn yn dy ddedfryd ac yn gywir yn dy farn. Beth yw ei obaith e? Dim ei hunan. Bechadur ydw i. Dwi'n ymddiried yno ti i olchi fi, a nglanhau fi. Wrth gwrs, mae'n wneud hynny trwy waed y groes. Ac mae'n golygu wedyn pwyso ar addewid Duw. Tynnu'r plat na, pwyso ar yr addewid, pwyso ar air Duw, mentro. Credu fe. Mentro'n henaid arno fe. Mentro'n tynged tragwyddol ar beth mae'n addo i ni. Cred yn yr arglwydd Iesu ac fe geid a achub. Roi'n henaid ni yn ei law Roi'n gobeithio ni gyd yn ei law Bydd e'n maddau, bydd e'n ein derbyn ni trwy aberth Iesu Grist. A mae gyd yn golygu edrych sylwch allan ohono ni'n hunain. Dyna beth yw ffydd. Mae'n edrych mas ohono ni. Mae'n edrych uwch ben pobl eraill. Mae'n edrych at yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r ffydd yma yn rhodd gan Dduw trwy yr ysbryd glân. Ac mae'r ffydd yma yn para. Nid ffydd i ddod i gredu yn Iesu Grist a wedyn chi'n misio fe wedyn. Nid bod y ffydd sydd gyda ni fel Cristion ar ôl hynny yn wahanol. Yr un ffydd yw yn gwmws bob dydd o'n bywyd ni. I ni'n ymddiried yn yr arglwydd, i ni'n ymddiried yn ei addewid, i ni'n ymddiried yn ei ras, bod ni'n un ag bod gyda ni nawr, wedi'n derbyn ni, bod ni'n hlwm wrtho fe, neith e ddim yn gadael ni, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr un ffydd, mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny ac yn deall hynny, trwy'r amser, trwy'r daith. Dyw e ddim yn newid, dim yn gwahanol fath o ffydd nes ymlaen. Mae di marw droso ni, mae'n addo i'n derbyn ni, a'n cadw ni, y rhai sydd yn ymddiried ynddo fe, rhai sydd yn pwyso ynddo fe. Wel, beth am y seithau te? Achos mae'r darian yn gallu diffodd y seithau tanllid yma. Temptasiynau Satan, wrth gwrs, a maen nhw'n real iawn. Temptasiynau. Mae pob un ohono ni'n wynebu temptasiynau bob dydd.
Temptasiynau i bechod, temptasiynau i gefni, temptasiynau i dynnu'n llyged oddi wrth Dduw, temptasiynau wrth ryfela yn erbyn Duw. Bob dydd, os i ni yn y frwydr, i ni'n profi rhain trwy'r amser. Trwy'r amser. Dau fath, i ni sôn amdano heno yn gyflym, temptasiynau sy'n ein denu ni, attractive, temptasiynau sy'n ein denu ni, temptasiynau sy'n ein dychryn ni. Dau fath, temptasiynau sy'n denu, tynnu ni fel yna, sy'n edrych yn neis, temptasiynau sy'n dychryn, sy'n ala ofon arno ni. Iawn? Felly, yn gyntaf, temptasiynau sy'n denu. Nawr te, oedd darlleniau sy'n am y stori yma, dwi'n gwybod os welwch chi'r stori yma, haf diwetha oedd hi, oedd pobl yn gwerthu lotion ar TikTok. Ac oedd y lotion yma yn cael ei werthu ac yn cael ei roi i blant. Oedd e'n beryglus iawn, iawn, iawn. Achos yn y lotion oedd cyffuriau, cannabis. Ac oedd e'n achosi problemau ofnadwy, yn cael ei roi mewn rhywbeth oedd yn ddeniadol iawn i blant. Pa blentyn sydd ddim eisiau cael lotion, a'r cannabis wedyn ni tu fewn i'r lotion. Nawr, dyna y temptasiynau gan Satan i'n denu ni. Maen nhw'n edrych yn neis, maen nhw'n felus, ond tu fewn mae yna niwed a gwenwyn. I ddifetha'n perthynas ni a Duw, gwmpo i bechod, fel y lotion laced with cannabis. Na fe. Ac trachwant y cnawd, wrth gwrs. Be sy'n teimlo'n iawn, be sy'n teimlo'n bleserus ac yn rwydd i ni. Beth i ni'n teimlo mae rhaid i ni gael, fel mae pawb arall yn ei gael. Neu falle rhywbeth sy'n edrych yn neis, trachwant y llygaid. Rhywbeth sy'n edrych yn ddeniadol. Mae'n neis, mae'n bert, mae'n ddeniadol. Mae rhaid i ni gael mae pawb yn ei gael rhywbeth sy'n neud i fi edrych yn well, falle, bod yn well off. A meddyliwch am Adda ac Efa. Meddyliwch am y ffrwyth, ynddo fe. A fel yna mae Satan yn gweithio. Mae'n edrych yn neis. Oedd lliw neis ar y ffrwyth. Mae'n neis i fito. Bydd e'n neich chi'n well. Bydd e'n codi chi lan i fod fel Duw. Dyma beth i chi moyn. Ac o'n nhw wedi anghofio bod Duw wedi gweud, neu yn dewis pido cofio, ond mae marwolaeth yn y ffrwyth yna. Na beth sy'n tu fewn i hwnna? Marwolaeth. Colli'ch perthynas â Duw. Wel nawr te, mae eisiau gras arno ni'n dos e? I weld trwy y lotion yma. Mae eisiau gras i weld trwyddo fe. Pan oedd y plant yn fach, oedd rhai o'n nhw'n mynd yn sâl yn y car. A wedyn o'n i'n rhoi tablet iddyn nhw i beidio mynd yn sâl. Ond oedd hwnna rhywbeth da, wrth gwrs. Ond o'n nhw pallu cymryd e. So o'n i'n rhoi e mewn lotion. Ond y drwg yw, o'n nhw wedi deall wedyn ni pa lotion oedd yn cynnwys y tablet i beidio mynd yn sâl. Ac o'n nhw'n gwrthod y lotion. Mae angen gras arno ni i weld trwy temptasiynau Satan. Ond os e, mae angen gras arno ni. Ble ni'n mynd i gael hwnna? Mae angen ffydd arno ni. Be sy'n ein dysgu ni? Be sy'n ein helpu ni? Wel, gair Duw, wrth gwrs. Mae rhaid i ni gofio ewyllus yr arglwydd. Mae rhaid i ni gofio rhybuddion yr arglwydd. Mae rhaid nhw fod yn ran ohono ni. Mae rhaid ni gofio addewidion yr arglwydd. O sefyll yn erbyn temptasiwn yr un drwg. Mae rhaid ni ymddiried, mae rhaid ni gael ffydd a mae'n dod trwy air yr arglwydd. Mae yna temptasiynau eraill, rhai yn denu, mae rhai yn dychryn. Mae yna wahanol fathau o temptasiynau, yn does e? Meddyliau dychrynllyd yn gallu dod i ni. Heb o'n ni'n meddwl amdanyn nhw. Meddyliau sy'n ala ofon arno ni. Meddyliau cableddus am Dduw.
yn dod heb bod ni eisiau nhw, yn dod i'n meddwl ni. Y meddyliau amheuol bod ni'n amer popeth. Meddyliau maleisus eisiau gwneud drwg i rywun. A maen nhw'n gallu dod, a maen nhw'n gallu ymosod, a maen nhw'n gallu bod yn gryf iawn. A'n dychryn ni, roi ni ar y llawr i ame popeth. A weithiau maen nhw'n dod gyda threialon mawr wrth gwrs, pan mae pethau yn digwydd i ni. Cymerwch chi Job nawr, enghraifft. Chi'n gyfarwydd a hanes Job, dywedodd ei wraig wrtho, a wyt am barhau i lynu wrth dy uniondeb. Melltithia ddew a bydd farw. Oedd wedi colli gymaint, ac gyda'r colledion daeth temtasiwn, chi'n gweld, i felltithio Duw. Trwy lais i'w wraig daeth y temtasiwn yma. Ond mae'n cael gras, ar yr arglwydd. Os fi'n cymryd da gan Dduw, o'n i ddylen ni gymryd drwg. Mae ffydd mae drystau'n llwyr yn yr arglwydd. Ac mae'n helpu ni yn hynny o beth. Mae'r arglwydd yn ein caru ni, bob amser. Beth bynnag mae'n caniatáu i ddigwydd, mae'n puro'n ffydd ni, mae'n ein helpu ni. Mae'n paratoi lle ar ein cyfer ni yn y nef. Wneith e byth ein gadael ni. Ni yw canwyll y lygad e. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio ac yn trwytho'n hunain fel bod ni'n gallu cofio hyn ac yn gofyn wrth gwrs i'r arglwydd i gryfhau ein ffydd ni o hyd. Ac i orffen nawr te, siwd mae cynnal a chadw, maintenance, ar ein ffydd ni. Ni'n cael boiler service yn ddiweddar. Mae rhaid chi gael service bob hyn a hyn i gynnal a chadw. Siwd ni'n cynnal a chadw y ffydd mae'r arglwydd wedi ei roi i ni? Wel, beth ni wedi gweud, sawl peth ni wedi gweud yn barod, gair Duw. Mae'n allweddol. Dyma siwt mae ffydd yn dod yn y lle cynta, ac felly dyma siwt mae'n mynd i gael ei gryfhau bob tro. Ffydd sydd trwy glywed, a glywed trwy air Duw. Dyma siwt mae Duw yn rhoi i ffydd. Dyma siwt mae'r ysbryd glân air, bod ni'n derbyn, bod ni'n pwyso ar ei air e. Gallwn ni ddim dweud gormod am hynny, faint i ni'n darllen ac yn myfyrio ac yn glynu wrth ei air. Yn ail, cydwybod. Mae'n bwysig iawn bod ein cydwybod ni yn glir ger bron yr arglwydd. Bod ni'n edifarhau, bob dydd wrth gwrs. A bod ni'n edifarhau yn gyflym, os i ni wedi syrthio, os i ni'n ymwybodol o bechod, bod ni ddim yn anwybyddu'r peth, bod ni ddim yn gadael y peth i fynd nawr am sbel, bod ni'n delio â fe yn syth ac yn dod at yr arglwydd i edifarhau a cael maddeuant ganddo fe. Salm 32. Tra roeddwn yn ymatal, mae Dafydd yn diolch i Dduw am ei faddeuant. Okay? Ond buodd na gyfnod o Dafydd yn dala nôl. Tra roeddwn yn ymatal, a roedd fe esgyrn yn darfod, mae'n fel bardd nawr wrth gwrs, minnau'n cwyno ar hyd y dydd, a roedd dy law yn drwm arnaf ddydd a nos, sychwyd fy nerth gan wres haf. Buodd na gyfnod hir ar ôl i Dafydd cyflawni godineb gyda Bathsheba, trefnu bod ei gŵr i'n cael ei ladd, cyn bod Nathan yn dod i siarad â Dafydd, ond amser wedi mynd. A doedd e ddim wedi gwneud dim am y peth. Dim byd. Oedd e wedi rhoi e dan y wyneb, oedd e wedi stwffo fe nôl rwle fanna. Ond beth yw'r canlyniad? Oedd dim mwynhad o'r arglwydd gyda fe, oedd dim nerth gyda fe, oedd e ddim yn y frwydr ysbrydol o gwbl. Nes bod e yn cyffesu. Nes bod e'n cyffesu ei bechod ac yn dod i berthynas iawn gyda yr arglwydd. Mae hwnna'n bwysig iawn o ddydd i ddydd. Bydd ein ffydd ni ddim yn effeithiol, byddwn ni ddim yn llawn ffydd os nad i ni yn delio gyda'n pechodau o ddydd i ddydd cadw'n perthynas gyda'r arglwydd. Wedyn ni,
dyfalbarhau, dal i fynd, pan mae'n ffydd ni'n cael ei brofi. Pidio roi lan, ond dal i fynd. Yn Salm 73, o'n i edrych ar Salm 73, mae Asaf bu'r Salm, a oedd yna amser pan oedd e'n genfi genus, oedd e'n jealous o bobl oedd ddim yn credu yn yw o gwbl. Oedd e'n gweld nhw'n cael bywyd gret. Oedd e'n stryglo fel credadyn, oedd e'n stryglo yn ei fywyd, cael problemau anawsterau, a nhw'n enjoyo unan, a dim byd yn bod yn edrych yn dda. So beth mae'n mynd i wneud gyda hwnna? Mae'n cael ei siglo, mae'n dechrau amau, chi'n gweld? Mae'n cael ei siglo. Ond mae'n dal i fynd. Mae'n dal i fynd i'r cysegr. A pan mae'n mynd i'r cysegr, pan geisiais ddeall hyn, yr oedd yn rhy anodd i mi. Nes i mi fynd i gysegr Duw. Yno y gwelais ei diwedd nhw. Gas ei atgoffa o rhywbeth oedd e'n gwybod yn barod. Wrth ddal ati. Angon, beth sydd o flaen y bobl yma sydd heb ddew? Beth sydd o flaen pobl sydd heb Iesu Grist o'n cwmpas ni? Colled tragwyddol. Dylen ni byth fod yn jealous, yn genfi genus o rhywun sydd heb Iesu Grist a heb ddew. Mae eisiau piti, mae eisiau cyrraedd mas ydyn nhw. Mae eisiau cydymdeimlo ac estyn allan. Ond dim cenfigen, dim o gwbl. Fydden ni byth yn newid lle gyda nhw. Ond mae wedi cael ei atgoffa o hyn wrth ddyfalbarhau. Ac mae hwnna'n cynnal ein ffydd ni. Dal i fynd, dal i fynd, dal i ddal ati. Ac yn ola, wrth gwrs, defnyddio ein ffydd ni. Credu yn yw. Bob amser, pwyso arno fe. Fel muscles, mae rhaid ni ddefnyddio ein ffydd. Mae rhaid ni ymarfer e. Ac Salm 37, ni wedi edrych ar 73, wel ffordd arall rown nawr te, 37. A dyma'r anogaeth yn y Salm. Maen nhw'n eiriau gwych. Allwch chi ddarllen nhw'ch hunain ar ôl mynd gytra i fynd drosti nhw. Dyma fe, ymddiried yn yr arglwydd a gwnadd aioni. Na beth yw ein ffydd ni? I ni'n mynd ymddiried yn o'n ni'n hunain, ymddiried nawr te yn yr arglwydd. Yn ei ffyddlondeb, yn ei addewidion, yn ei gariad, yn ei ras, a gwnadd aioni. Ys dim esgus gyda ti i droi bant a gwneud drwg, ys dim esgus i beth... Na, ymddiried. Yn ail, ymhyfryda yn yr arglwydd. Dyna beth yw ffydd, bod ni'n edrych arno fe nes bod ni'n cael delight yn yr arglwydd. Nes bod ni'n ymhyfrydu ynddo fe. Mae fe yw'n hyfrydwch mwyaf ni mewn bywyd. A mae hwnna'n dod trwy bwyso, trwy ymddiried, trwy ddarllen, trwy lynu wrtho fe. Rhod y ffyrdd i'r arglwydd. Be sy'n digwydd ar hyn o bryd? Rhoi yn llaw yr arglwydd. Y cwbl, dod ar cwbl ato fe, ymddiried. Rhod y ffyrdd, y cwbl, yn llaw yr arglwydd. A bydd e'n gweithredu, ymarfer ffydd, a mae'n diffodd y seithau. Disgwyl yn dawel am yr arglwydd. Wait patiently, disgwyl yn dawel, disgwyl wrtho fe nawr. Dyw e ddim wedi danghofio di, dyw e ddim wedi dadael di, disgwyl wrtho fe, gwna fe. Nes bod ti'n gwybod bod e wrth dy ochr di, nes bod ti'n gwybod bod e'n edrych arno ti, nes bod ti'n profi ei ddwylo fe, ei freichiau tragwyddol oddi tanno ti, ymarfer dy ffydd. Ni'n ddiolchgar iawn i'r arglwydd am ei air ac am ei arfogaeth. Beth mae e di darparu ar ein cyfer ni. Ffydd mae e di roi i ni yw hwn ar gyfer dod â ni'n un a Duw, yn un ar arglwydd, yn un o'i blant, yn un o'i bobl, boed i ni gael gras i gymryd y darian yma o ddydd i ddydd, mwyn gallu diffodd y seithau tanllyd. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola nawr te. Rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy yn frawd a phriod i mi mwy. Ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwyn o'r byd i'r nefoedd wen.
Diolch o Arglwydd am dair. Diolch am roi ni ffydd trwy'r ysbryd glân i ymddiried yn yr Arglwydd Iesu. Ni'n gofyn i ti nawr i gryfhau ein ffydd ni, Arglwydd, ac i'n helpu ni i ymarfer, i gynnal a chadw ein ffydd yno ti. Diolch bod yr Arglwydd Iesu fel craig i ni. Diolch bod e wedi marw drosto ni. Diolch bod e'n fugail i ni. Diolch bod e'n bopeth i ni o Arglwydd. A maddau ni pan ni'n tynnu'n llyged oddi wrtho fe. Pan ni'n dechrau pwyso ar unrhyw beth arall, ond arno fe ac ar ei air sanctaidd. Felly, i ni'n diolch i ti am bob gras, Arglwydd, am bob peth mewn gwirionedd, rhai pethau sydd yn brafiach na'i gilydd, ond pob peth sy'n neud i ni bwyso'n drymach, i ni'n diolch, achos bod ni'n profi bod ni'n cael ein cynnal a'n cadw gen i ti. I ni'n profi dagosrwydd at yr ras o Arglwydd yn ein bywyd ni. Ac i ni'n gofyn i ti i'n helpu ni i gymryd y darian yma bob dydd, bob amser. Helpa ni wneud popeth trwy ymddiried yno ti, trwy gredu dair a dy blesio di. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a rhoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.